Ya selamat betemu baru. Jadi ku arap ka semua kita ke rindu ninga ke tampung cherita Bujang Lembau. Diatu kitai begempuru baru au kita nya ninga ka iya ari YouTube kitai ka sekali tu. Kita baru udah ninga ka bala Iban enggau bala Kayan nya tadi nyau udah ngetu belaya. Sida iya nyau beampun-ampun enggau pangan diri sama bela ngaku diri salah. Udah bekau Bujang Lembau tu ke madah ke Damu enggau Padan enggau Tusau tu reti nya kiti Iban enggau Kayan tu munya digaga Petara endang iya saum aki saum ini munyi ku aku dah sama bela getah bedarah. Nya alai ari nya Bujang Lembau tu berarat enda ngasuh kitai tu belaya enggau pangan diri agi. Tang kitai nya ti utai bisi nama nya bisi penusah nuntung sepiak-sepiak sama bela betulung ngadu ke penusah nya. Pia ku iya Bujang Lembau endang terang amat madah ke nya. Nya alai kitai diatu uhh badu agi belaya enggau pangan diri keti Iban enggau Kayan orang ulu. Laban cherita tu tadi udah madah ke kitai terang bendar neh. Ya. Nyadi Bujang Lembau nya madah kediri nya nyuka Ninggal ke sida sebuat reti nya iya nya nyau enda enggau sida iya pulai ke Kanyau kin laban iya tu nya sumpah iya ke dasuh Petara mantu ngidup ke semua orang lebih agi kitai mensia nya nyudah ba pengujung iya nya alai iya pulai baru ngagai pengidup asal iya ke nyadi remaung nya tadi. Iya lalu ngajar anak iya Teguang seduai Kilat nya. Awak ke seduai iya lalu nyadi tuai ngempung kiti Iban lalu arap ke seduai enti enggau ati ke rurus enggau pengelurus enggau pemanah seduai iya nyadi tuai ngempung kiti Iban lebih agi kiti Iban maya nya di menua Batang Kanyau din. Nya alai udah tembu mansut ke jaku ajar nya tadi dia Bujang Lembau pan lalu merap anak iya kedua-dua seduai iya maya nya benung Bujang Raya. Labuh enggai mata seduai menyadi iya tadi ninga jaku ajar apai seduai iya Bujang Lembau. Nyadi Bujang Lembau pan lalu betabi enggau semua tuai-tuai ke dia nyengkaum Tusau seduai enggau Padan. Aa udah nya tadi iya pun lalu nanggung kelam hitam. Nyadi kelam hitam tu mengkang enda dapat bedaung kebut udah bekau ke digasak ke duku tegung nya tadi iya nya taring belalang langit ke diberi keling ngagai tegung. Enti enda ketegal duku nya mayuh bala Iban ku jerita merinsa digasak ke kelam hitam nya tadi. Nyadi lebuh ke nanggung kelam hitam nya tadi Bujang Lembau endang udah bebali baru. Pala iya udah nyadi remaung semina tubuh iya mengkang baka mensia. Udah nya baru iya tak ngenjing kediri lalu angkat kenu iya nya tak baka ke terebai tu naban ke kelam hitam nya tadi. Lama bujang lembau terebai ba pusin atas sida iya dia iya nya orang ke bediri merening iya ke atas ke nyu betelengap. Nyau ke lama-lama tadi nya baru iya tak nyun nadai dipeda agi. Iya nya ngayung kelam itam nya entah ke ninda ke ne din meh nya ke ni di menua dulu Batang Kayan din. Nyau migat nya ninga ke kitai ku tudah ake jenan weh. Nyu meribil gamal mulut tudah tuai tadi sinu ati deh tinggal ke Bujang Lembau. Tang ukai semina jelibuh aja ke sinu sereta tusah ati. Tak semua sida serumah dia baka nya magang-magang Iban Kayan semua sebaka lebih agi entua iya empu Damu. Nya alai sida sebuat pan udah nya tadi nyau kiruh bekupas ke utai iya ke mengkang mereba jamah sida ke udah bepantap sehari hari hari nya tadi. Lalu hari maya nya endang udah ngalih endar. Kira iya nya enti baka kitai diatu nya bisi jam kira pukul tiga pia mah. Au. Alai ake di ngambi ini seruai ibu kin kami tu ngadu ke utai ditu pia ku Tegong madah ka ake iya damu. Ninga nya tadi dia damu perlu mai ujai, mai nyelipan, mai damat enggau sida ke bukai ne tadi mansang ngagai bukit ngambi bini iya inya enggau bulan anak inya enggau padan. Ukai ke ninga tadi dah seduai menyanak nya ke dikurung enggau padan tu din. Di atas rumah tadi udah dirampas Bujang Lemau tu lalu danjung iya ngagai semak sida ke nama nya ba pun tapang ke endur sida belaban tadi nya alai damu lalu dasuh uchu iya Tegong tu ngambi seduai menyanak nya din. Nyadi sida ke tinggal dia pan lalu berengkah niri ke rumah. Enggau pada nih ke udah rebah nya tadi. Tua ke anak arap ke orang bukai niri ke rumah tu. Laban kitai ke ngerebah ke rumah tu. Ti orang deka nulung nya ni ku ati sida empu pia ku Tegong nelai kilat. Bala iya makih ku siku nya laban sigi nadai mayuh jaku deh iya nya tadi. Laban iya enda sigi udah disumpah entu enda tau. Enda mending ke jaku menyadi iya nya taja pia biak ari siku nya. Baka ti pejalai kitai ngadu ke rumah tu dah. Pia meh ku iya nya berunding tadi. Udah nya tusau pa nya baka nya nya irau irau ati enda nemu gaya laban rumah nya udah udah rubuh udah runtuh deh. Ndai angkat ke mih tambak ba endur iya empu. Pia ku Tegong nyaut. Apu, kada nya ulih dah rumah tu ti iya dangkat kitai baka nya, pia ku Ngau Padan. Nya meh utai ke diuji ke kitai. Ti utai ke mit nama utai ke diri ke kitai, pia ku saut Tegong. Ada enda munyi tusau seduai Ngau Padan tadi ninga jaku iya nya. Aram meh nadai nya mayuh jaku. Ti pangan mai. Pia aku tusau eh. Nya alai sida empat lalu angkat deka niri ke rumah enggau padan iya ke udah rimpi nya tadi. Aku ba tengah nyadi kita bukai pepungan setak din barang endur kita. Pia ko enggau padan tu bejaku. Ha pia meh kitai ngatur pangan diri. Bisi ke tengah bisi ke barat nama nya baka ni chara iya. Pia ko Tegong tu nyaut, nya alai sida pun sama setuju nambah ke nya semua bujang berani enggau orang ke kering-kering sama bela besaup ngangkat ke rumah nya tadi niri ke iya baru. Kai nya mimit ke tubuh mensia engka bisi ke seribu iku nyu tambah bala tusau tadi iya ke datai ari ulu Batang Kayan nyin. Nama da sida perlu ngangkat ke rumah nya tadi. Tak ada gasak ke sida iya amat peda ke anu ada terangkat ba tengah. Sebarang ke narit, narit ga ngena ui lalu sebarang ke ngetan ke tiang sama mega ngetan ke tiang. Peda ke anu rumah enggau padan kai bisi 50 pintu pemanjai tak lalu bediri. Udah iya bediri. Lalu disukung sida baru. Tiang tungkat iya ke udah patah diganti magang. Enda berasai sida ngereja peda te tembu baka selama. Nyu manah baka ke udah. Udah tembu sida sebuat pun lalu sama bala mayung. Gaga ka pengawa sida nya tadi udah dikereja enggau mujur. Nyadi iya ke bendar laban mayuh sida ke dia endang bisi tuak bisi antu nulung mandung sida iya ti tak tulung nama nya tulang uhh muras tai murus munyi ke jaku orang tu eh iya kira meh baka kitai diatu nya. Ti nadai utai nyaup kitai dini bangat ulih tangkat ke rumah. Rumah ukai nya langkau ampun ne dangkat ka dia tadi. Aaa dinya tadi nya la utai nya ke bisi nyamai dadu da kerja sida iya laban sida tu mayuh tulung antu. Ti tak tulung murus munyi ku aku nadai. Ti orang nadai ngarung nulung tadi ini bangat deh diri ka rumah nya ngaga iya baka selama. Nya alai sereta rumah nya tadi udah bediri baru orang lalu pulai niki ke rumah lalu sama bela napat ke bilik diri. Enggau padan pan lalu nesau semua sida serumah. Aaa kitai lemai tu. Enggau semalam-malam tu lagi enggau ke sehari-hari pegila dibai aku rami. Nama utai ke tau nempa nya meh kena kitai rami. Baik babi kitai bisi, manok kitai bisi, ikan kitai mayuh ba ai din. Nya alai barang utai ke tau nempa nya ambi magang kena kitai berami enggau Bala kaban menyadi kitai ari Batang Kanyau enggau ari Batang Kayan. Pia ke enggau padan bejaku ai. Berupai gaga ati gamal iya lebuh ke bejaku nya tadi. Nya amat nya. Amat munyi ku dek nya. Tang kitai nadai burak kitai. Enggai nyadi tai kitai nya nadai burak. Laban udah abis maya abis tesiuh laban rumah kitai ke runtuh. Pia ko bala sida iya enggau padan penyu nemu ke dini ka nemu te ke burak ku sida iya kita lepa nan mu tuak dah tuak sida iya. Ni nya tadi amih tesiuh benda nya ka kada ne bisi pecah sekeda nya tadi. Taban ke rumah ke runtuh ni deh tuak bisi setitik agi sama jaku. Ooh enda nya tusah bakih. Uji peda magang tajau kita di bilik din. Penuh nya laban tuak. Ni tau nadai burak kitai raja berani tu. Pia ku Tegong bejaku. Nimbal sida dia tadi. Ninga jaku nya orang perlu ngenung. Ngenung magang serai nyentuk ke tusau enggau padan enda memunyi mega. Nyadi kebuah pia laban sida iya amai enda nemu bekeni ko nganti tu. Tuak enda sigi amat nadai agi da udah baka rumah ke tumbang nya tadi. Tang Tegong tu madah ke bisi. Nyadi maya nya rumah endang udah bediri. Nya alai mayuh orang tadi. Endang udah diau di rumah niki ke rumah ke tang tebal agi ari sida nya endang agi tanah din. Orang ke nerumah madah ke utai nadai rusak. Tajau nadai pecah nadai belah endang baka selama. Sida iya irau endar ati meda utai tadi tak suman magang. Nyentuk ke batu tunggu ku jerita nadai bekinsit. Ka sida ngerara mulut sida asai ke ditambit. Enggai nyadi bejaku. Uji tanya meh sida ke derumah din. Ti burak nya amat munyi ke uchu nya. Pia ko enggau padan. Ninga nya tadi dia deh sida ke derumah lalu nama nya meresa tajau ke alai sida iya. Nyimpan tuak ngelama tu dikena sida iya ngaga tuak. Enda peda sida iya. Amat te nyau mili ili ai tuak nemu deba tiap tiap tajau. Nama agi da sida iya pan lalu nyeru madah ke tuak mayuh endar. Tiap tiap pintu sida iya madah ke endang bisi tuak magang. Nya, nya meh bula ku kita ke ngumbai diri nadai tuak tadi. Ku Tegong bejaku. Bala Kayan nadai munyi siko eh. Sida iya irau ati berunding ke utai nya bangat nyelai nyadi. Utai nadai tau bisi munyi ku jaku kitai utai abis tau agi. Ngenung sida iya tadi bekedegi ba tengah laman dia sebelah rumah dia bala sida damu ke ngambi inya seruai anak iya bulan pan udah ga datai enggau padan lalu mansang belanda ngagai damu ukai deka nyamah iya nya tang meh mansang nyurung ke jari mai damu tu betabi. Seduai apan sama betabi sereta beberap. Enggau padan ngaku diri salah udah naban ke inya. Nyau sinu ga tudah inya tadi wai meda enggau padan nya laban siku nya ke udah lama begulai enggau iya. Nyentuk ke seduai iya nyau bisi anak indu siku. Tang kati ko damu deh. Ke endang sigi laki inya deh. Iya ngasai diri tadi enda tebuai ke damu laban damu nya meh endang sigi laki iya ke bendar ari munya. Nya alai ku jerita gamal inya nya enda agi meruan bajik. Taja pan bisi belinsur tuai mimit ari iya ke ditaban ke enggau padan dulu suba. Nyadi kebuah iya bisi belinsur tuai laban ka kelalu tusah ati berunding kediri nya diau da menua orang. Iya mega sinu ati berunding ka anak iya di menua ka ditinggal ka iya ditaban ka enggau padan ngagai Batang Kayan. Senai maga enggau Ragai sida tiga nya anak iya re. Ragai laban ke udah bebini ke Selimau nyunda begulai enggau sida agi semina maga bisi enggau datai lebuh sida ke ngambi inya nya pulai. Lebuh iya meda Tegung Seduai Kilat inya lalu mansang sereta lalu merap seduai menyadi nya tadi laban nya mah keterubah iya meda seduai menyadi nya. Lebuh iya ke ditaban ke enggau padan suba senai tu benung ngandung sarat ngandung ke seduai menyadi nya deh. Nya alai nama da nyau begawa meh sida muchu uchu dia tadi nyadi orang bukai ke enda nemu cherita nya ulu ili sama beberap magang meda sida bansa nya. Nyu sinu ati. Udah nya tadi enggau padan pelalu mai orang niki ke rumah. Laban sida ke begau rami nya tadi ne agi ba tengah laman ne. Ya. Nya alai nya penuh rumah enggau padan laban mensia. Ukai mimit mimit mensia munyi ke ku tadi ne. Raban pengayau ari Batang Kanyau enggau Batang Kayan betugung betembung ba rumah enggau padan di Batang Teleng Pati Batang Makam. Nama data nyau rami meh kenu orang dia udah nyau ai nyuna nemu agi. Beteruyak babi disayat orang tang peneka lama babi nya mayuh. Ukai te ke berapa iko. Aaa peneka nangkap. Pia mega manuk tang peneka ngambi ari sangkar. Tuak genda mayuh dikena sida bebuti betundi. Nyau ke lama-lama sida ke udah bebuti betundi tadi dia enggau padan lalu ngasuh orang ngetu dulu laban iya nya bisi utai ka deh kejaku ngagai sida pia ku iya. Aaa tabi rayat mayuh lebih agi menyadi kiti iban ari Batang Kanyau enggau sida unggal aku tusau ari Batang Kayan. Aku tu enggai enda bejaku. Arap ka kitai tu tadi laban. Ba tubuh aku utai bansa tu nya baru iya mentu nyadi. Aku tu arap ka pengawa ke dasai ka kitai rebak dudi tu nya tau nyadi ka chuan teladan enggau kajar uchu ambu kitai ila. Awak ka sida iya nemu penyalah enggau penyaru pengawa ke dikereja kitai sehari dua tu ke udah. Nya alai awak ke kita nya mayuh nemu lebih agi kita ari Batang Kanyau enggau kami menua tu iya kena sigi ditu nya. Kami tu nya lalu bedau nemu erti kuing utai. Aku ngena awak tu nerang ngagai kita pun cherita utai ke iya ke bendar iya ke ngujungka kitai tu nyu belaya lalu bebunuh. Kita meda ngelama tu, indu ke enggau aku begulai nya benama Inja. Tang aku empu nya enda arap. Laban ku aku, iya nya meh kumbai aku Senai. Nyadi Senai tu indu Iban iya ke pemadu bajik di menua Batang Kanyau. Suah diambi aku mimpi laban aku nya agi bujang suba. Nya deh kebuah aku nya masang kin. Tang datai aku dia nya aku saru. Kebuah aku saru laban senai enggau indai iya inya tu nyau deka sama gamal enggau pangan diri. Laban sama bela enggau majik nya. Orang kenang empu inya tu iya tu iya damu. Sigi raja berani iban di Batang Kanyau. Nadai mimit aku nemu reti aku tu suba tak tetaban ka inya. Tang menyadi aku ngasai kediri nya bisi penulah mimit laban aku ngerapas lebuh aku ngereja pengawa tu. Ti nitihka pematur aku nya patut ngena pemintar enggau penau kitai ke lelaki. Minta nanya senai ari damu enggau iya. Tang aku enda pia maya nya. Ka ngereja utai nya mudah gerah ku jaku. Nya kebuah aku nya bisi penulah senai ke deka ambi aku suba lalu jadi enggau Bujang Lembau. Iya nya orang ke deh peda kita nya tadi setengah antu, setengah mensia, setengah remaung iya tu. Lalu udah naban ke kelam itam pulai ngagai ulu Batang Kayan. Seduai iya senai bisi anak lelaki dua iku. Lalu tu meh anak seduai iya kita meda pengering enggau penyigat gamal seduai menyadi tu. Murih ke apai seduai iya empu. Pia ko enggau padan bejaku sambil nunjukka Tegong seduai Kilat nya tadi. Nyadi lebuh enggau padan ke bejaku nya tadi nadai ngereti orang nadai meh munyi mimit. Nya deh pemanjai rumah enggau padan tadi enggau mensia mendegap duduk deruai dia ninga ke jaku iya. Nya meh bala sida ke indu-indu ku jerita duai lebih agi sida ke dara-dara. Ukai main isin ati sida din meda seduai menyadi nya. Laban maya nya seduai tu amat tak benung bujar aya tau. Amat tak sekut ati indu kayan menua nyin weh berunding ka penyigat ngamal seduai nya. Tang seduai iya baka kena ibuh nemu nya ngaga diri ke seduai nan nemu meh kitai iya. Nya meh laban orang nya mereti lebih agi udah ninga jaku apai seduai Bujang Lembau tadi. Nya alai kitai mayuh ko enggau padan bejaku baru ne nampung nya tadi. Aku enggai enda madah aku, enggai enda nerang ngagai kita. Bujang lembau laki senai nya meh. Orang ke ngasuh kitai tu bebaik. Orang ke ngasuh mata kitai tu menchelak tebuka. Kitai udah betapil, udah beringap, betapil getah, betapil darah. Nya alai kitai. Sama enda ingat ke utai ke udah nyadi ngagai kita Iban di Batang Kayan lalu pia mega lebih agi di Batang Kanyau dini-dini endur kita bisi kita nemu cherita tu ila. Aku madah kediri nya salah lalu minta ampun lalu aku nya nunggu diri empu ketegal ke udah ngereja penyalah. Dudi hari kitai nya anang agi badu kitai belaya baka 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 ke diatu. Nyema ti kitai nya agi bisi charut anang kitai ngemesai ke iya. Padah ngagai uchu ambu kitai, anak telesa kitai, icit wit kitai enda tau bebunuh sekali. Enda tau bekayau agi laban kitai tu. Sama udah setangkai. Sama siti pun. Nya alai aku ngetu dulu bejaku, ku enggau padan alai. Sereta iya badu bejaku, dia orang perlu gaga betempap jari. Gaga ninga utai ke disebut iya nya tadi. Kami ari menua tu udah bejaku. Nya alai kita ari Batang Kanyau ke bejaku. Ku sida menua nya weh nemu nemu ngasuh malas jaku enggau padan nya tadi. Dia bala Iban lalu perening pangan diri ngiga bagi sapa ke dasuh sida iya bejaku nimbal jaku enggau padan nya tadi. Nai nadai nya utai digiga kitai agi ne. Deh mai igat bejaku ke kitai sapa agi ti enda dik pia ko ake jenan nunjuk ke damu. Au ninga nya tadi dia semua iban bukai sama setuju mega. Damu tu ka lemu lembau gamal iya weh tang nyau ke lama lama nya baru iya nya nyau. Alah ansak sida iya. Nya baru damu tu angkat diri kenu iya baru iya bejaku dah. Ari nya uhh udah nya tadi damu tu angkat bejaku orang pan baka ke tadi ka. Sama bela bekelengu magang duduk merening agi iya. Aaa tabi kitai mayuh. Kitai banyak. Nyadi aku tu berasai malu mansut ke jaku. Ukai enggai tang laban ne bangat suntuk penemu. Enda tentu nemu ngerintai ke jaku. Ku tudah aki kitai damu temenya. Dikena iya ngepun ka genteran jaku iya menya tadi peda nyebut tai bukai. Mensia enda sigi ada jenuh nadai ngeretik siku bala Kayan bala Iban. Aku berasai gaga ninga jaku unggal aku enggau padan nya tadi. Kebuah aku ngangau ke unggal laban asai ke patut aku ngangau ke ngena jaku nya. Tang iya ke lebih agi manah asai sepi aku. Manah ku ngangau ke iya saum laban kenuai udah bekunsi lalu saum ka siku indu ke bini kenuai iya. Pia ku Damu ninga nya dia semua sida ke dia tadi sama bela ketawa magang ka bisi bungah mimit kaki te Damu tadi ngena pengawa nya amat mutai nya amat. Landik Iban bejaku bula ngumbai diri enda landik. Nemu ngasuh kitai ketawa pia ku bala kayan weh nya meh sida nyu terekah ketawa ooh nyu ayan ngeli chelum sida iya jamah anu nya laban orang menua nya ga makai pinang iya ka indu nya tadi. Enggau padan pan nyu rising ninga nya tadi. Nya alai dia damu jaku baru ti kitai berunding ka pengawa tu ari pun suba. Sigi pedis meh ati. Tang tu ga baka kitai udah ninga lalu sama udah bela ngasai ke utai ke udah dikereja kitai iya ke udah sehari dua tu. Diatu lebuh aku nyau. beratika bendar nyau pulai ke bisi pemanah ga pengawa saum aku enggau padan tu ke naban kinya. Uji kitai mayuh berunding. Enti saum aku enggau padan tu enda naban kinya lalu jadi enggau senai anak aku tentu senai nya enda temu bujang lembau. Lalu enti bujang lembau enda jadi enggau senai tentu kitai nya enda nemu diri tu nya diri semenua siti asal siti bansa. Pia mega enti kitai nadai penyarut baka iya ke udah tentu uchu ambu kitai ke jamah ila enda nemu kuing pun penatai aki ini sida iya nyentuk ngagai tubuh sida iya empu. Nya alai nya mah pemanah iya penyarut iya ke udah nyadi tu laban iya pulai ke lalau enggau pelajar kitai berengkah ari diatu enggau ke jemah ila. Nya alai awak ke ngelekatka sempekat nya aku ditu enggai enda nerang ngagai bala mayuh. Baka endo bulan aku enda mai iya pulai nitihka indai iya ke Batang Kanyau ngagai menua kami kin tang dasuh aku tinggal ditu ngambika bisi ngintu apai iya. Ukai reti nya aku enda beguna ke endo bulan. Enda pia. Tang awak ke iya nya tadi nyadi ke jematan, nyadi ke kaul dikena ngedut bansa kitai iya ke udah betampil, udah beringgap enggau pangan diri. Lalu iya mega tau nyadi ke batang tusut. Enti nyema kitai tau ke uchu ambu kitai ila deka mansik penyemak entara Iban enggau Kayan. Kati dek Saum? Setuju dek ka penemu aku tu? Pia ku Damu merening ngagai Ngau Padan. Ngau Padan lalu bediri baru iya. Iya ketawa lalu enda betangguh madahka penemu nya manah endar. Orang ke dia pan lalu setuju magang. Ngasuh bulan tinggal sereta enggau apai iya dia enggau padan. Jaku sida nya pan nangka nya enggau padan lalu tama ke bilik iya lalu nanggung guchi sigi baku mas sigi sereta enggau ilang maren iya. Utai nya tadi lalu desuak ke iya ngagai damu ba mua mayuh. Iya, betul tu endur endur aku nya ngetu ne ninggal ke tusun 60 tu neh. Laban ti enda pia nya enggai ke nadai dikena aku nampung pengingat tuai Bujang Lemau tu ngagai tusun 61 ke dudi. Kati da kati munyi cherita tu dinga kita ya. Ukai semina iya ngerindu ka kitai nya ninga cherita orang ke bebunuh kelia tang meh tuju ke besai munyi ku tadi nya utai ke udah disebut Bujang Lembau ngajar kitai Iban kitai kai nama bansa Kayan enggau semua orang ulu nya tadi laban bisi tanda ke udah nyata da peda. Nya kebuah kitai enda tau belaya enggau pangan diri ya. Nya alai mupuk dulu aku ba tusun ke 60 tu. Bye bye. tasik. Kangau anak udang, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantaika cherita dulu kelia.